síðustu sex lóturnar og þær voru þær skárri fyrir veitin, segja okkar heimildir. Nú! Steinsvík. Og hvaðan kemur hann? Þarna sjáum við Fernando Vargas. Svona sem eins og skuggamynd. Aðal bardaginn í kvöld. Þarna er þetta, Freud Steinsvík. 615 Rottug. Hann er frá Noregi. Já, gaman, frend okkar. Fróði. Þetta er hann Fróði að vinur okkar. Fróði? Þetta líst mér vel á. Og það er milliþungaði. Mikið gaman að sjá hann eitt frenda. Já, 28 ára. Hann er 28 ára. Nó, hvað, hann er með gríðalega, hann er með minni... Apollo 25, já. Steinsvík er hærri, hann er með minni faðm og það er aldrei mikill munur, 12 cm munur. Og hann er 1.90 hæð. Þetta er myndar... Þetta eru reglurnar, ekki tala upp áttar, getur ekki máli hversu óttu slegið niður, aðeins dómar getur stöða bardan, bjallan getur ekki bjargaðir í neinni lotu. Og nú kannski rétt að segja frá því, Bubbi, ég hef verið beðin að við endurtækjum það sem okkur finnst svo sjálfsagt, en það er náttúrulega sumir eru að koma inn. Að hvernig er skorað? 10 stig fær sá fyrir lotuna. Fyrsta lota, Fróði er þessi hvíti. Já. Frá Nóri. Nei. Þetta er millið þungavíkt, hann er á uppréttur mikið. Bara áhuga manna legur. Já, neðarlega hjá Akonu. Þetta er bara frænd okkar. Já. Þeir geta báðið slegið niður einu höggi. Þetta er í milli þungavíkt, krúsivíkt. Fróði hörvar. Já. Hvað hétt hans nægur? Ég aldrei áttu að fyrstum á mér. George Akono eða... Já. Já, laglegt. Góður. Góð stunga hjá Fróða. Já. Gagnögg. Gott gagnögg, hann. Það er sérkennilega uppréttur með höfðið mér. Það er norski stíllinn. Þetta er norski stíllinn. Bara bergþursinn stendur, gneypur. Já. Sjá maður að Kono er vel lokaður, hreyfalegur með höfðið, þetta er ólíki stílar. Já, þetta er bandaríski stíllinn og evróski stíllinn. Já. Þetta eru góða stungur hjá normanninum. Já. Mér finnst það stundum ekki fylgja emni eftir, þannig að koma bara tvær stungur og ekkert meir. Já, en hann heldur hægri hanskan á uppi til að verja sig, hann er greinilega varkár. Ég myndi nú segja að væri samt sem að er opinn fyrir góðum hægri hjá, hann opnar sig vinstra megin. Nú skulum við sjá hvernig þetta þróast, hvort að Fróði Bjarri sig, þetta er sjöundi, þetta er áttundi bardaginn hans. Já. Hvað, þetta lenda á hanskornum? Norrmenn hafa átt einn góðan boxara núna seinustu árum, Óli Clemensen. Já. Í léttungavíkt. En ekki þó nema bara svona, hann er búinn að vera svona við jaðarinn á þeim bestu. Já. Mér finnst Steinsvík vera svolítið neðalega með vinstri höndin oft, gleyminni. En hann er bara ágætlega skólaður samt, sjá. Já, hann er hreyfanlegur og hleypir ekki andstæðinginu mínum í vingla. Þarna fekk hann þung skrokkhögg sem gæti. Mér fannst að hún síga niður hægri hendin hjá honum. Já, hann lokar sig vel og slær á móti, já. Fróða á þessa. Já. Það er engin spurning. Þetta hefur verið tekið. Þetta er alveg blá byrjun bardagans, greinilega. Færri áhorfendur, þetta er verið að sýna þetta eftir á. Já, þarna er einn norrænulegur Harald Svendsen. Hann tala á norsku. Hort og pjatt. Slómatum.
með sænsku, heyrðu. Nei, heyrðu ekki nógu mikið. Hann ber lóðari. Já. Sá dekki. Önnur nota. Og það er normaður sem er í ljósar og hörund í blábuxanum. Hann er frá Kamerún original, já, hann berst núna í Vegas. Hann er frá Oslo. Já, já. Hann er svona, finnst mér betri skólaður, hann Stensvik, fróði. Já, já, tekur þetta mjög skólaglegt, þetta var að segja að bíða eftir. Það er sleikti kjálkan. Já, mér hérna nefnilega að Stensvik skrétt. Skrokkök, falleg skrokkök og krókur hjá fróða. Já. Ég er búinn að vera að bíða nefnilega eftir þessari hægri hendi hans. Ég hef ekki séð hana sko fyrir núna, neinu ráði. Kannski er hann ekkert að sýna öll spilin strax. Hann er merkilega góður, hann fróði. Já, hann er það. Sérðu, hann notar hægri hendina mjög vel til þess að verjast. Þetta var ekki. Lokar hann af í köðlanum. Skrokkinn fór fróði, reynir að svara. Mikið pressa núna. Já, hinn skynjar að þetta sé eitthvað möguleiki. Oi, krókur, hann hleður í þetta núna. Akono. Já, það er Akono sem er að sækja í sig veðri núna, vá. Wow. Sjáuði hvað þetta eru fín gagnhauk hjá fróða. Já, hann er mjög, lokar sig vel, já. Fekka hann þungt högg. Nei. Jó, laglegt, ég segi það, hægra hendina sér áraðanlega að leina vá. Gæti verið það, minnst. Já, þetta var nokkinn. Nú fest. Góðastungur núna hjá Fróða. Hann flóð í þetta Kamerún. Já, og er núna orðið móður, sérðu. Hann er búinn með bensínið í bíli. Nei! Sló hann í nakkan, sérna hristi sig. Fróði fór niður, óvænt, meittur. Já, hann er ekki alveg í lagi. Nei. Hérðu, hann er meittur, 19 sekundur eftir. Það eru ekki góðar hreyfingar í honum. 17, og nú kemur 15. Svarti, já, ætla normaðurinn að tapa. Akkur fer hann ekki faðmið bara. Já. Nei. Hann náði sér ekki. Jæ. Bingo! Stein rotaður. Já, það var vinstri hendinn, held ég sem var hann. Hann var meittur, hann átti bara að koma sér í burtu, halda sér frá honum og ekki taka hann að séns. Þetta er annarkvort að koma sér í burtu eða vaða beint í lás. Það var ekki nefnum að tvittar á það. Ekki þetta. Ekki vera í réttri fjarlægð frá. Þetta var Timbur. Timbur! Það er fróðlegt að sjá þetta, fróðlegt. Æ, frændi okkar að vinur. Ryan, frændi okkar. Hann er stein rotaður. Já. Þeir draga hann alltaf eins og tóman ábyrðapoka. Uss. Það er málega það, hann fekk högg á hnakkan og það var svona jaðurinn að vera... Ólöglegt. Já. Þannig að Kamerún-búinn er nú þannig vaxinn að hann getur ekki verið með ameríska stíl. Þannig svo bóði hokkinn í herðunum. Jó. Sjá ég núna, skrokkök, bakveira. Ég er að segja það, en alveg frá byrjun var normaður opinn þetta vistra megin. Já, þetta var alveg rétt. Sjá skrokkök, Mike Tyson combo, skrokkök hægri og í höfuði svo upp. Það hristir hausinn hérna.
og svo nær hann sér aldrei. Nei. Þegar hann stendur í upptaki eftir að það eru svona ríðandi hreyfingar í, jæja, sem sá hann fengum ekki að sjá það. Hann nú kominn á stólinn. Þetta var aldeilis nefnilega. Þetta segja þér í Ameríku sér devastating loss. Þetta er vondur ósigur. Já. Sérðu? Nóm, ratar á milli hana. Uss. Tóm. Og þetta er vindtök. Tóm, þarna já, þetta er bara sá sem hafði kraftin hinn, normar var búinn. Já, já. Hinn hafði kraftin, það var það sem gerði. Já. Og þá átti ekki að fara að skiptast, þú ferði ekki að skiptast á höggum. Nei, annarkvort að koma sér í burtu. Já. Það var bara fannlög. The winner by knockout, he's still undefeated, George Okono. Ósigraður. Ósigraður á sinni sigurbraut. 15. sigur í röð. 12 rótök. Já, þetta er rótari. Já, heldur betur. Ég sjá það líka, hann er kraftalegur. Á, já. Geti verið í vaxtarræktinni, hann þyrfti ekki hann að drekka lítið í nokkra daga, þá verið hann vel skorinn. Hann er vel skorinn. Og hvað fáum við núna? Nú skulum aðeins hinga.